Da, ngilai a odechesong el mei er a kau e bo er a idung tia el kmal mle kosulem er tia el kombalii er a TMC, me se el kmo a techall a ki me e kuk me dum, e kuk mo olisech a uldesuam, me a kuk share el obengterir a rechad er a beluu er a Melekeok especially, el kirel tia el anniversary er a 25th anniversary er a beluu er a Ngerdok. A Ngerdok, a beluu er a Melekeok, er a Ngerdok er a beluu er a Melekeok. Er a bo dolemolem e bo kot el mo siukang er kid el me a lachesimer er a bek el tekoi, el me a dars a sus, bo kudersii a sus el mo er a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau el rokui. Dirrek el bo kudersii a sus el mo er a Bilung me a Ebil Reklai, me a remechesil Belau. Dirrek el kudersii a sus el mo er a ngak el President, Surangel Whipps Junior, Vice President el Uduch Sengebau, me a rebek el ministers, tia cabinet er ngii, me a rechedal el executive branch el rokui. Me a kudersii a sus el mo er a Senate President, me a rechedal a Senate el rokui. Dirrek el bo kudersii a sus el mo er a Speaker Anastacio, me a rechedal a House el rokui, a rechedal a delegate. Dirrek el kulemolem el kudersii a sus el mo er a Judiciary, a ngak el Chief Justice Ngiraikelau, me a rebek el Justice, Associate Justice. Bo kulemolem, bo kudersii a sus el mo er a rechad er a Melekeok. Tokuni, el tir a omes er tia el program er a taem er a lodosong, el kirel a mla mekedmokl el telbiil el kirel a anniversary, 25th anniversary er a conservation er kid er a Ngerdok. El ngii a sebeched el uasei, a di meringel uasei, oleblel Belau el ng kede mla mes e prove el uasei se er a kansoki, e ng mlo medechel el ralm el blo dolim er ngii a rechad er a Babeldaob, me a rechad er a Belau, tirke el mle sebechir el mo ngeaur er tir, e tourist er sei, a mle sebechir el survive el okiu a ralm er sei. Sei el mo sebechakl. A obengkek el ngar tiang, a ngar er ngii a rechad er a Ngerdok, ngar er ngii a Kevin, ngar er ngii a Lomalinda, ak di mo mesterir a techellir me di tir el mo introduce er tir, position er tir, me aike el kuk ngerechelir el mo er a mer tia el program. El a lodosong e tia el program a di bo open er ngii. Mengedmokl er ngii me kede mengedecheduch. E sel obengterir a rechad er a beluu. Ng di a ta er a taem, ng ngar er ngii a soal a ngii di el chad er a beluu el sel obengked. E kom mo dodars a contact number er kid, basio er kid, mo sebechir el dirrek el oudengua el mer kid, el share with us el kirel tia el anniversary. Kom kmal mesulang, e bo kudersii a ulalechoek er kau Kevin, kom kmal. Diak, kmal mesulang e Speaker, e mera el mla medung a sus, me kede mera el di oureng a saul er tia el techall, me kede mimokl e sebeched el ngar tiang, e kuk omechiis a chisel aika el ureor el dokedmokl er a beluu. Me kede kmal tokubets el ng mla mo sebeched el di ngar tiang, el kemam el kuk mo mengetmokl a ureor er a beluu er a Melekeok. E me kuk ouchais er a rebebil er a rechedad, me a rebebil er kid, me a rengeleked, me a rechad er a Melekeok el diak el ngar er a beluu. Ak mo se tia kid a chelecha el sils a ki mei er tia el program e kuk ouchais aike el uchul a ki mlei, le ng tia 25th anniversary er a Ngerdok Nature Reserve, a Ngerdok Lake sel kot el klou el omoachel er a chelsel a Pacific. A Speaker a dilu el kmo se ng olemelel Belau, le ng mera el olemelel Belau, se er a 2016 e kede mlo sobeklid er a rolel a ralm, ng dimlak di ta el Melekeok. Ng mui el beluu er a Babeldaob me a dersta el meklou el siobai me a delengchokl er a Oreor a mle melai a rengrir a beluu. Me ng kmal ungil chais el tia el, me a tia el ureor tia el dongedmokl er ngii el rak el 2022, which is 25 years, se er a kot el bo el terrestrial protected area a Ngerdok Lake. Se de kmo se a Ngerdok Lake a mle kot el protected terrestrial area er a chelsel a beluu er a Belau, e oureng a sulir tirke el merreder me tirke el mutling er a beluu el Le kemam a osengir el mes er tia el Compact Road el meremang. E bekikl er a klungel a dengit el metengel el mo er a chelemelled me aika kid el edebed, e te omel a kuk ikel dultuil er ngii el tekoi er a daob, me te mlo dengchokl e omdasu el kmo se me dodersii tia el kuk ngar er a beluu el ua el offset, ua el kuk sobecheklii sel kuk telemellel tia el rael, sel longetmokl er ngii el mera el bedul a Babeldaob. Ngak a Kevin Mesebeluu, e ngak a kot el beches el chad er a board er a Ngardok Nature Reserve, aki teim el chad er a board. E a tedei er kemam a mle former manager coordinator. Me ng ngar er ngii a duch er kemam er tia el ureor, me a kuk experience er kemam. Me aki kmal dmeu er kemam el me mesaod er ngii el eko ouchais er tia el event. Me ak di nguu el mo er sei, ngak a mong e sel kluut el mei, a lluut el mei ak mo mesaod a ikel ureor el mla mekedmokl er a 25th, me a ikel di dechelebangel er chelecha el mo er a December, tia el mo merek el rak, e mo merek el rak, mo se ngera kede omdasu el mo mengetmokl, ngera soad el mo ouchais er a rechad er a beluu, e ngera sel expect er tia el ureor el dongetmokl er ngii. Me kau kuk ngii el mo ouchais a. Sulang e Kev, me a ungil el sils, e ngak a ngklek a Lomelinda Gabriel, e ngak a Senior Conservation Officer er a Ngardok Nature Reserve. Ke me ak kmal ngar tiang e ungil a renguk, e dmeu a renguk el ouchais el kmo se kemam a rechad, kemam el kuk oureor er a Ngardok, kmal betok a ureram el ki moruul el ki mla accomplish. Me ng di dmeu a renguk e ouchais el kmo se a ta er a kot el klou el ureram er a Ngardok a tekoi er a sebecheklel tia el conservation area er kemam, a tokuni a tia el Lake Ngardok. Lake Ngardok a belkul a uase ngar, Ngardok means living spring, a uchul me ng Ngardok a living spring, tia el Ngardok Lake a kot el klou el lake er a beluu er a Micronesia, as we already know. Me ng a ta er a kot el top el ureram a melalem a dellomel, aki ounursery. A nursery a kora ua el backbone er tia el conservation area er kemam. Le ki ngar er ngii e mengetmokl a dellomel, e omekeroul, e sebechemam, me ng sebechemam el mo melalem er a ikel kora ua el kmal kerechel el ked el ngii a mo uchul a dengit me a rua bao a mera el mo soiseb er a chelsel a tia el lake. Me aika kid el chereoul me aki dirrek el kmal mesebechakl, me ng aki dirrek el melalem a ua keskus. Me ng kmal kora klou a ultutelel el ureram a tia kid el tekoi er a omelalem el dellomel, me kemam a ounursery. A nursery er kemam a dirrek el kot el klou a ultutelel, le ng ki dirrek el mla metik el uase ng kmal olengeseu er a rebetok el ngalek er a skuul el ngar er a elementary el mo er a college. Me se ng aki dirrek el ousbech er ngii el kmo ua aki mo olsisechakl er tirka el ngalek el mo sebechir el mo medengelii, mo medengei el uase ngera me ng kmal klou a ultutelel a dolalem a dellomel e de protect aika el cheremeled kid a rechad er aika el bek el state. Ng dirrek el ki oureor, ki dirrek el kmal kora ngar er ngii a bebil er a taem, e ngar er ngii tirke el ngalek er a skuul er a rua outside er a Belau, tirke el mei, dirrek el mei er a nursery e mesuub. Me aki dirrek el ta er a ki mo ruul er ngii er a chelsel a Ngardok, aki dirrek el kmal mesisiich el surveillance e monitor aika el mo er a borders er kemam, me ng diak el bo lengar er ngii a kora mesoiseb e omoes a rua belochel el ngar er a ngklel. Me aki dirrek el kmal klou el ureram, el kmal important a tekoi er a invasive species. Aki dirrek el kmal kerekikl el merael el monitor aika el mo er kemam e omes aike el invasive species e melubet, omekoad me a lechub aki osiik a rolel el uase aki mekerang e ng mo diak el bo lsiseb er a chelsel a conservation. Le ng kmal klou a telemellel a invasive species el me tmuu er a conservation. Kemam a dirrek el bird watch, aki dirrek el bird watch e eBird, me ng sebechemiu el mo er a eBird, e kom mes aike el bird el kemam a rechad er a Ngardok a kuk osiseb er a eBird. E tia el eBird a tiang a global. Sebechem el ngar, sebechel a chad el ngar er a Siabal, Australia, Merikel, e sebechir el mes a bird er a chelsel Ngardok. Aki dirrek el ulsiseb er sel forest dynamic plot el dirrek el globally, e se 4 hectares el ngar er a Ngardok. E ki dirk mlo merek el remake sure aike el dellomel er a chelsel. Ng Ng more than 15,000 species el ngar er a chelsel el already intact, e ng ngar er ngii a deiras el medechel el dirrek el sebechel a ngii di el chad er a Melekeok el soal el omes a ikakid el information e ng kmal sebechemam el provide. Dirrek el ngar er ngii a partnership er kemam el oureor el obengterir a rechad er a CRRF, e ng ngar er ngii a weather monitoring tower, el ngii a omdechem a rua kleald, me a rua direction er a eolt, me a chull, el ngar er a Ngardok, e aki oureor el obengterir e collect a deiras, monthly deiras, aki collect el once in a month. Me ng dirrek el ngar er ngii a oldutemal mo er a CRRF, CRRF a Coral Reef Research Foundation. Tiang el obis a across er a Kings er a Ngemelachel. Or se er a Ngemelachel, ng diak sel medengelii a. Tilaikid. Oi. So, sebechemiu el dirrek el mei a ikakid el information, e omes, me ng sebechemiu el dirrek el ask el aika tia el klokled a rechad er a Melekeok, me anybody el soal a information, mo er a mei. Also, aki dirrek el kemam a dirrek el ta er a teletelam aki mo oureor el kora mesebechakl er tia el conservation er kemam, aki dirrek el ngar er a aika el tekoi er a ua, aki dirrek el mesebechakl a chereomel el ousbech a what we call a green belt or fire break. Me ng sel sekum ng aika el areas a sebechemiu el mei kede mo omes. Le ng aika kede melamel, kede melamel el ngar er ngii a certain el klungel, el haba, me a klemengetel, e dirrek el ki mla me a dellomel er a chelsel, e maintain, me sel sekum ng mo er ngii a ngar er a, aika a ua el ngar er a bita el chereomel, e cross er a sabana el mo er a ta er a chereomel. Me a moktek er ngii a lsekum ng mo er ngii a seseb, e mera el mei hit a ikakid el dellomel, e diak el spill over. Me a lechub e ng mo hit er sel area, sel bkul el kora ngar er ngii a nglamel, e ng di a chudel me ng di a lsebechel el telngau el mo er a bitang. Dirrek el, aki dirrek el meruul, dirrek el ngar er ngii a kora teletelel el ki meruul er ngii el mo tomel a dengit, el domekedong el uaseng, erosion control. Erosion control devices. Erosion control devices, aika kede maus a delmig, e otuu a aika el coconut husk er a chelsel, soes, e kora lotii, e kora ng kmal mo er a ikel areas el kau omes e ng kmal klou a rolel a ralm, especially ikel kmal klou a rolel a ralm, e kmal mong e doibard er ngii. E kau a dual me a lemongrass me a trees er a bitang me a bitang. E a se moktek er ngii sel medengit, e ng mei tmuu er a chelsel sel delmig. Me sel medal a kora ua e bo lebedul sel merael a bao el mei. Me ng mei soiseb e stuck. E okor e cherengel a taem, e sel decompose a ikel coconut husk e ng ua el fertilizer tia el area. E a lsekum ng a charm a orbetii a tane me ng mo er sei el area, e ng mo klou a techellel el duubech. E me a ikel mo kora ua el koeas a sebechel kuk ko mekang a ikel dellomel el kim dilal me a lemongrass. E me a loureor, e sel lsekum ng somiu, ng dirrek el sebeched el mo mes a ikel ki bla, kim dilu er a maybe 2 years ago, le ng mera el loureor. E mla, kmal dirrek el nguu a dengit, el nguu el like stop er ngii, e oba el mei er bab el ng bo diak el lmuut el kora mo mera el mo tengel. Kmal dirrek kemam a rechad er a Ngardok, a dirrek el kemam a ki di terrestrial conservation, a ki dirrek el MPA. Kede dirrek el marine protected areas, e kid a di medengei el kmo se kid el ngar er a medal a tia el ngar er a medelim. Me ng dirrek el a rangers a diak di el kuk di longkar er a conservation er a Ngardok, te dirrek el tuobed e mengkar a beluu, e mo er sei kid el MPA er kid, me te dirrek el mengkar. Aki dirrek el kmal oureor el obengterir a rechad er a coral reef, el survey, e omechur a ikel el ua kim, me a ngerang el ngar er a chelsel, e mesuub el uaseng ua ngerang a production er ngii, aika ng ungil omekeroul, ng mera el mo betok er a bek el rak, me ng dirrek el kmal mereng a sulir tirka kid el dersta el chad el ngar er a beluu er a Belau, me a outside er a Belau el ua el partners er kid, e kede meruul a kid el ureor el sebechekl a conservation er kid er a daob me a beluu. Aki dirrek el obengterir a rebebil er a researchers, ng ngar er ngii a researchers el dirk mle merael er a Mandechebo or so, el researchers er a chedib me a snails. A chedib me a snails a kmal klou a ultutelel a charm er a tia el ecosystem er a Ngardok me a Belau me ng dirrek el oureor el obengterir, e mesuub el teletelel aika el charm, me e mesuub el uasei kang ngerang a sel role er tir er tia el ecosystem, ngera uchul me ng important a kid el teblo el charm. Aki dirrek el oureor el obengterir a rechad er a Belau National Museum er a bird watching, te dirrek el olsisechakl er kemam el identify a bird, me aike el importance er ngii, me a rua dellomel, me a kelel, me a blekerdelel. Ta er a researchers el obengkemam a chad er a orchid. Ngar er ngii a botanical, Orchid Botanical Garden, el ki bla kim start er ngii er a Ngardok, le ng aki oureor el obengkel a chad, el ngii a ngklel a Benjamin Crane, Doctor Benjamin Crane, ngkang sel mei under a Smithsonian. E mei e kora well trained er kemam, especially ngak a obengkel oureor, e blechoel obengkel oureor, me ng aki identify a orchids. E dirrek el tia el Orchid Botanical Garden a dirrek el kmal di sebechem el mei er anytime e mesang from Monday to Friday er a 8 to 4. E le tia kmal di ngar er a bita er a center, me ng kmal diak bo er a cheroid, kom kmal di mei, ng kmal di ngar er a bita er a blai. E tiang a kora ua e aki bilchelii el omdasu er tirke el okiak el uase sekum ng mei a chad, a lechub e ng kora mechitechut el mechas e ng rubak e diak el sebechem el mo er a train, sebeched el kora el chad di oldengelengel el mo er a botanical garden, me kede kuk kora di milil, omes a dellomel, e mengiil er a omerael el mei ngmasech. Kmal mesulang. Mera, Speaker, mera el betok aika el ureor el okedmokl tirka el chedad el ngar er a Ngardok, le ng soak el kora di mo highlight le ng aika el ureor el okedmokl er a bek el taem. Ngera kuk kmal soad a bo domdasu me se ngera me ng kmal ngodech el rak e kede kmal di me soad el omechiis er ngii compared el mo er aika el bebil er a rak me ng aike el ureor el bla losaod a lomal ua mengausad el mik e mengaud a bao e kora lmuut el omekeroul a dellomel er tia el di kleked. Me aike el omes a chedib me a obes a ngklel a tekoi er a snail el tekoi er a Belau. Tatsumurid? A tatsumurid tekoi er a Siabal, di ngar er ngii sel tekoi er a Ngedmakl. Ngedmakl. Ngedmakl, oi. Lak el uid e Ngedmakl. Ngedib a Katatsumuri me aika el charm el suebek. Aike kid el charm a di blechoel el kot el olechotel el kmo se mla mengodech tia el basio el ngar er ngii. Le sekum ng mo klou a bedengit, e mo bedeng a ralm, me a lechub e ng mo kloses, me a lechub e ng ngar er ngii a chance a sel tia el olemelel Belau. A kot el de notice a mo dibus a charm el suebek. Mo diak domes a chedib el merael er aika kid el tia el trail. Mo diak domes aika kid el snail el ngar er a bkul a kerekar, me a ngar er aika el rachel. Me ng kmal ungil a lomam a mla share le ng aike el ureor el ongedmokl er a bek el rak. A uchul e ng tokubets er a rak el Speaker, ka medengei el tia el seked el mla mei er a Ngardok el mei er a Ngeseu el mla er tia el ouchais. Se er a domuchel er a rak e dengasech er a trail e doldengelengel e domes er a bedul tia el omoachel. Kede di ngar er a bebul a ked e melung er a bedeng. E tia el Ngardok a klou el lake el over 500 hectares. Ng di tia di mlo metiud er a belengel aika el ouchais. Me a ralm a mlo diak lungil omau, mlo bedeng e kora mlo soal me mechetingel tia el river, sel olengtir a mei er ngii. Ng ulemuchel er a January, a mlo kldibel a Speaker me a Governor, kau el Speaker me a Governor me a leadership me a Reklai me a cheldebechel er a ua ngar er a Meror me a ngar er a Otelou, e kmo se a ongit er a board a kmo se me desa tia el tia dousbech er ngii el tekoi. Me ng bek el buil er a lomuchel er a January el mei er chelecha el sils, er chelecha el October, e ng a cheldebechel er a Melekeok el ngar er a Meror me a Otelou, ngar er a Otelou, a mla mo er ngii a chimorir el melai er sel ouchais. Se de kmo uase kede nguu a mo kuk mei er a half er sel ouchais el mle tongot er ngii. Me chelecha sel dorael el dul a lake e ng mla mo diak doloungel a bul a bedeng. Ng kora mla mo beches tia el relmel, e kede mla mo omes er ngii el omau. Aika el ureor el ongedmokl er tirka el chedad el ngar er a conservation, aika ta el diak domes er a redechel er a di merreder el taem. Di sel blak a reng me a kltarreng el ousbech er ngii el mengedmokl er tia el ureor, tia uchul e ng melemolem er tia el Ngardok, me sebechakl er kid sel temel a committee, Speaker, me kede kmal oureng a sulir. Me ng ak di kulengit a techall e bo kuchais el kmo se ngera me a tokubets el soad el kutmeklii er a rak. el 25th anniversary. Me ng se er a lomuchel a rak e mlo dmak a leadership, a governor me a speaker me a Reklai me a rechad er a state, e a chad er a board me a rechad el orremeruul er a odersii a ongit el kmo se me dekedmeklii a tokubets el committee, kmo se mekerang de celebrate er tia el mla mo 25 el rak el doltaut er tia el ureor. E dekedmeklii e kora de bilii e derellii el teng a mei er kid el mo er a kuk 25 years ngar er a medad el taem el kuk bo loba ngerachel. Le over the past 5 years, so kede mle survey er a community kmo se ng, ka mo omdasu el kmo se tia el relmed ng sebechir el mengedmokl er ngii, se de kaingeseu el mengedmokl er ngii. Kom kongei el locha chimomiu, me a lechub e kom kongei el donate a udoud el mengedmokl er tia el lake. A community e speaker a overwhelmingly a kmo uase aki kongei el locha chimomam, e kongei el locha udoud el mengedmokl er ngii. Me kede mle base e se kid el kuk mle survey er kid a community, e kmo se mada me dekedmeklii a kuk time capsule er kid, me a kuk babilnged, me aike el rokui el information, e dolengit a rechad er a beluu me locha sesei el udoud e kora dekedmeklii a sustainable financing. Kede kmal ngeltengat el rechad er a PAN Fund, tia el oltobed a udoud el mo er aike el rokui el PAN site er a beluu er a Belau. A ngii sel program er tir el match a donation er a either from state government or donated money, e one to one, e odersii el mo er a money market. Me ng se er a domuchel er tia el program el mei, e kede mla chudelii a almost 60,000 e speaker. Se er a domuchel el rak, e kede kmo se me de siik a chelducheled e de chudel a 25 el telael, 25,000, for 25 years anniversary. E a lsekum kede chudel isei, speaker, a PAN Fund a kongei el match er ngii me ng 50,000. Kede odekiar ngii me se 60,000 e lolia er a ikakid el trust, e se kid a bo dousbech er ngii el tokuni ua tia el taem el lak a klangkodang er kid. Me a rechad el ua loma, a sebechir el mo dmokl, melemolem el mo dmokl er tia el basio. Me ng ak di soak el ouchais er sel, moktek er kemam e, moktek er kid e speaker a mei er chelechang. Me se sel ureor el domekedong er ngii kmo se ng dollar drive a ulemuchel. E mla ulemuchel er a chelsel a beluu er a Melekeok el uldesuir a leadership a kmo se me kede olengit a udoud, kede ask er a chad me te olengeseu e odars a ududir. Me dekedmeklii a chelsel a beluu el di mo kot, me docholt el kmo se ng mera el ngar er ngii a rengud er tia el tekoi. A uchei er a debechisiil el mo er a rechad er a ngar er a ikrel a beluu er a Melekeok. Me ng soak el di report e speaker el kmo se kede mla chudelii a actual money collected me a ikakid el pledge, kede mla nguu el okedei el mo er a 3,000 er chelecha el taem. E di kemdechel a 3 months. Kede di mla er a chelsel a beluu e mla chemud er a kung el 3,000, le ng tia el dollar drive a mo er a bek el obliil er a chelsel a Melekeok, me a lechub e ng kebliil, bek el cheldebechel, ua ngar er a Mecherocher, Ngeaur, ngar er a Tongua, me a ngar er a Bai Melekeok, a klobak me a remechas, mo er a rokui el employee er a state government, including a board me a authority, mo er a rokui el siobai el ngar er a chelsel a beluu er a Melekeok, a rokui el boards me a authorities, me a lechub e te kuk di okiak er kid el mei er a beluu el sorir el donate. Me ng diak a, sel domes ng diak di el chad er a beluu, kid el rokui el mla otekur tia el beraod e kora merael el omaks el beluu ei. Me ng kede mla omdei el kmo se a December, a se kid a ua el kora soad el close er tia el 25 years anniversary. E me aika el rokui el bla dekedmokl el otur a time capsule, e seal er ngii er sel ta el buil er a December. E kora kede mo olengit er a rechad el olbiil me te rullii a proclamation el kmo se a 25 el rak er a ngar er a medad el taem, a lak el within 2047. E kede lmuut el, e tirke el kuk chad er se el taem a mo mekisii tiang. E sel mekisii a ikel ureor el hope, ikel ureor el soad el mla mo kudmokl e osiseb er a chelsel, tirke a ngklir tirke el rokui el mle donate el mei er tia el drive. Sel, me a chimo el booklet. Speaker, ke remember se er a mla er ngii sel booklet er a state er a, booklet er a beluu, mle 1984 to 1990 some el ocholt a history er a beluu er a Melekeok. Me a ikel cheldecheduch el kmo se ua te mle Reklai, ua te mle chad er a beluu. Se kid el osisiu el uldasu a dekedmeklii el kuk temed. I see. Me se ika kid a, tirka kid a chad el mle kiei er a beluu, tirka kid a ureor me a siasing ngerang, lotengir sei e kora odureklii el mo er a future. I see. Me ng diak di sel book me a ngklir a rokui el chad el mle donate, me a beches el chelitakl er a Ngardok, me a loureng a sulir a milal el ngalek er a beluu el olengeseu er kid el mo dmokl er ngii. Kede dirrek er a mo siseb er aika kid el sel December, Speaker, aika el rokui el urered el obengterir a rechad er a Department of Interior, a US Park Services, Big Creek Coral Reef Center. Aike el babier el tuobed er sel ua Fisheries Management Plan, concept note er a Terrestrial Center, me aike el urunguled el kirel a okedmeklel a Ngermelekeok, aike el soad el mo sign, osiseb a chelsel dirrek. Ng kuk el kora gift er kid el mo er a medad el taem. Aike kid el kora five el booklet, litakl me a video er a lobengkel a interview er a seniors me a rechad er a beluu el kirel a uldesuir er a uriul er a Ngardok. Me aika el donation me a ngklir a donors, mo soiseb er a sel time capsule. Hopefully sel tabel buil er a December kede ismerii. E sel chora kiruu er a December 2047, e te kuk ngkisii. E kid a kora urunguled, me kede mla oureng a sulel a support er a Speaker er kau me a leadership er kid, e kede dirrek er a soad el lak a leuid e ng kede mlo mla er ngii a ngeso el mo er a ta el okedmeklel a Ngardok el tilobed a national government. I see. Speaker. Kmal mesaul e Kevin, uchei er a dolemolem ak dirrek el ngak a mle di soak el mechisi tiang. Er a tia uchei er a 25 years, I think, or uriul. Ng di ng uchei er a kbo chad er a Olbiil er a Melekeok. E uchei er a bo ksiseb er a Melekeok, ak mlo kilu ureor el mo er a Ngardmau. El mo er a chimo el kora terelluk el ralm me a tkul oma rael. E tia ngar er ngii a cheldechedechal tia el ralm. E tia el cheldechedechal tia el ralm me a ki mo omes er ngii ng uasei, mlo diak a ralm er a Ngardmau. A Ngardmau a mo medengei el ko, olab a teblo el kot el mekedelal a omoachel. E mlo diak a ralm er ngii. Me ngka el merreder tia el beluu a ua lorrimel er a chimo el ngelekel el uasei, ke mo mesa ngke kid el mechas er a uchei er a obo er a Ngardok el mo mla ralm. E sei a mle uchul e te miltik er sei kid el ralm, le ngka el mechas a miltik er ngii. E sei kid a ochotii a se tia el ralm a mera el sebechel survive er a kemanget el kansokid. I see. Klou a ultutelel a dongereom er ngii. Ng dirrek el klou a ultutelel a rengesid a ngar er a ikrel Belau. I see. El ngelekel a Melekeok. E dedak el kaingeseu el osiik a cheldechedechal el olemolem er tia el ureor el mengereom er tiang. I see. E sei kid el molekoi er ngii, tia kid tia el mla experience er ngii. Sel bo er ngii a COVID, mlo klou a day off me a ngera me a ngera er a rechad el oureor le ng mo diak a sebeched el. Me a lsekum ng mo er ngii a ngera ngklel duubech, e lak a sesei el sens el medechel el outeliil el obengked el omkar tia el ureor, e ng mo mechiuaiu a kuk lebo er ngii a ngera debong e kede meringel el olengit a ngeso e mo osiik a grant e lmuut el mo start from the beginning. Me tia a mle klou a ultutelel, especially sei kid el 25, sei kid el time capsule. Yeah. A kmal ungil me ng ngar er ngii a kuk ua di soal el chad el odersii a kmo ngerang el chesii a kora cheldechedechal ngii me a family er ngii. Yes. Ng ulotungii me sel bo debkisii e dodengei el kmo se tirka kid a mle parents me a rengelekir tia kid el taem. Yes. Se kmal di open el mo er a ngii di el chad el soal kuk mengedmokl er ngii el oltuu er ngii. Sei kid el 1947. Yeah. 2047. 2047. Ng kuk tebkisii. Ak dirrek el kora ua kungelechel el uasei sel, aike el cheldechedechal Ngerdok. Bo lemeluches e bo ltuu. Ngike el mechas me a ngelekel. Ngike el bukitang. Yes. Ak di kmo ikei kid me ng ngar er ngii a soal a detail, e bo loudengua el eko el uasei ngka ng bukitang er ngii. Tia kid a kmal ungil a cheldecheduch me bo lemeruul. Dirrek kemiu tia el mengedmokl a chelitakl, bo lemengedmokl a kora Itabori, ngera el mo medechel el ngar er a Ngerdok me sel dekong, e de sei kid a olechotel aika el cheldecheduch. Mera el sulang Speaker, tia el uldesuem el kmo se hale de tirka el okiak er kid ngike el NACOA, ngike el mle er a, ngike el ngar er a bab el chad er a Department of Interior. Sel lemei el mla er a Ngerdok e msign er sel MOU el oureor el mengedmokl er tia el plan er a Ngerdok. Me ngike el kuk boss er ngii el mle return, ngike el Carmen Cantor. Ai. Se a kuk bo me er a Ngerdok e doldingel er ngii. Ak notice el kmo se aike el gift er kid ng msang aika el Itabori. A ungil story, ng story er a Medul Ngibtal me a ngerang, ng di se mdelii a mera el dirrek er a kired el kudmeklii, kede kuk rullii a story er ngike el mechas me a ngelekel, me ngka el bukitang. I see. Tia kid el bilek, tia sel original logo er a Ngerdok el ngike el mechas me a ngelekel. Oh. E tia sel story a kmal ongosiroi el story le ng tia mle dechel, tia el Ngerdok a mle mesei. A ng di mla er ngii a chelid el mengkar er ngii, me ng kmo se ak mengkar a mesei, ng di sel omei, me mengkar a mesei, mengkar a deel, e ng sel morael, e lak mo bult el omes el mei. E kid el kuk standard story. Me ngka kid el mas me a ngelekel a mlo me te ngar er a mesei, e a ngelekel a milil, e se er a lorael, e ngka el ngelekel a locha medengei tia el story me ng obult, tia el obult el omes e ng tuobed ngka el chelid e ng obult, e tia el Ngerdok a obult, tia el mesei a obult, mo er bab e lluut el mer eou aika el rokui el dait, a mla medal me ng di aika el, ng upside down. Aika el delal me aika el roots, tia el ngar er a video. Me ng osisiu el story sel obong di ke mesa ongark me a tia el orueklel me a ngar er sel story. Soalel. Tia el soalel. Me tia el story er a Bukitang, kid el mechas a lak cheleuid e ng se er a kuk ngar er a kemtimt e ng mla er ngii ngike el buik el mlo, bo sale bo kuk inspire el mei. Le ng a rechad a di chetirir er ngka el mechas me ngka el buik a sel bo longiis e ng di mlo mengiis el bai isping ngka el Bukitang. E ng mlo mesa ngka el mechas me a le kebesir a kid el riakl a bo el tutau e ousbech a rechad a bo el tutau el bo e ng di kemui. Ng di kemui er a ralm. Me a bo lomes e ng Bukitang el ngodech er a chelsel me aika mera el ongeseu el story e. Speaker me kede mera el oureng a sulem el lmuut el bring up a ilechang mo. Di sel di lik mo sei a lsekum a rechad a sorir el donate, tia kid a hopefully te ngar er ngii a bebil er kid el ngar er a Saipan me a Guam me a Bart. E tia ua el kora domuchel er ngii el start el omechiis er ngii er a ikrel a Melekeok. Me ng over the coming weeks a ki lmuut el mei er a show, me a lechub e ki ngar er a simbung e kmal di mengemedaol e ouchais a rechad el kmo sei a somiu el donate el mo er tia el 25 years anniversary el kirel a water security me a kuk security kid el kirel a kemtimt er a ta er a klebesei. Sebechir el call er a state office, 654-2967. Me a lechub e kom call er a Ngerdok el 654-2018. Ng locha di mo llechukl er tia er a uriul. Me kom kmal di call e ouchais el kmo se ng soam el donate el mo er a 25th anniversary dollar drive. E a rengalek a kmal mui el sebechir el onger el kmo se tia kid a teletelel el donate. E aika kid a sebechir el locha er a chelsel a donation, me aki mo mechuiu e mo er a time capsule er a uriul. I see. Ke mesulang e, le me ng diak a kuk additional soam el mo. Kede di mereng a sulir a rechad el kmal mesaul el kora orrenges er tia el kakedeb el rechad el kirel a 25th anniversary er a Ngerdok. Kmal mesaul el rokui. E kede di kureng a saul speaker direct, ak soak el orrenges a sulir a tirke el cheldebechel er a beluu. I see. A ngar er a Meror me a Otolo me a rokui el chad er a Melekeok el mla mo chemoit a temir me a weekend er tir, tia el kmal meringel ureor, olengak er tia el ouchais. Te dirrek el soak el orrenges a sulir tirka el kuk bebil er a cheldebechel el mla kmal betok el chad er a Belau a mla mo locha a chimorir, me a daitoiu er kid a mla me locha a chimal er a ureor er a Ngerdok me bo lorrenges a sulel ngii me a administration. Sulang e kap. Ia, kmal mesaul e dirrek el bo kubengkemiu e kuberang a sulel a Olbiil er a Kelulau el mla sebechel kuk meskid a ikel 25,000. Me ng sebeched el kuk kldmokl a state er a Melekeok el uldars. Ng ngii a 5,000 el bek el rak a ng oba lomeskemiu, oba lomengerdok. Me a kuk bebil er a betok el, bebil er a ngeso. Aika kid el molekoi el kirel a ua proclamation, resolution, a di a kom mimokl me a lemei me aki kudmokl el kirel a ngerchelel a beluu. E ulemolem e kurang a sulel a TMC, kom kmal mesaul el mlo sebechir el kuk meskemam a techall me aki mei, kurang a sulel a rechad er a Belau me tirka el okiak er kemiu, e ulemolem el uase do obengterir a rechad er a Melekeok, tokuni, e de kaingeseu el kirel a osebecheklel tia el ralm, me lak el bo riid, e ng dirrek el mo terechebusul a ta er a klebesei el buldibus. Kom mesulang.